Chwngpherangni kwtal line check khlaiya karwi chengsai rwna bagwi saklaimung. Sanjani damdok tamwi tongma jorao miking khlaiwi saklai rwjakha. Khwaini simi Ampura Chwngpherangni kwtal 33,000 voltage gwnang ST tar swngwi rwjakha. Phainai salni simi chengsaibo rwjaknai. Phiyaba kebo borok o Chwngpherangni tar Chwngpherang nagwi langma chokhe aboni barja Chwngpherang tang bidikni sakao ya. Tabuk swngmung wngkha kwtal tar swngma jorao Uttor Chebri Sochindra Nagar amchaio tongnai lukurokno sawi rwjakha line chengna swkang tar bai gana gini tongnai buphang nangwi tongnairokno tanphai rwjaknai hwnwi. Phiyaba nukjakha tabuk sak jora twi a buphang kotorrokno tanphai rwjakya khu. 33,000 voltage gwnang Chwngpherangni tar kwbangma buphangrok bai nangwi tongkha. O Chwngpherangni tar chengsai rwkha hinkhe kotor deramung deranani phaising. Kotor deramung derai thangkha hinkhe aboni barja sabo nanai swngmung kamini lukurokni. Tei borokni sanmung wngkha o Chwngpherangni tarno kaham khe naichermungni bisingtwi chengsai rinani wngthung. Check khlaiwi chengsai rinani wngthung. Rangchakni mari kiching khapani khachuksung chengwi tongo terni mol. Norok jotono koinai o terni molo kha srangwi tongnani bagwi. O molo khapang srangwi kha rwmam sao tei kwrwngdi hukumu panda bai. Hukumu pandao kwrwngnani bagwi norok jotono koinai Khorang Musical Band bai kwrwngdi taklaini o bisio belai khwnatok khwnatok rwchapmung tei mwsamung bai supjak. Norok jotono hambai. Kokra kokra nini khwnai, kokra kokra, kokra kokra nini khwnai. Khwnai koirom koirom chosma thupteri, khwnai koirom koirom chosma thupteri. Yalwkti mwchang sukha, naithok sukha. Hambai jotono no khulumkha. Taklai o bisio ama osa mwtai, hai khe Lokhi puja, hai khe ba Kali puja o. Kebo jodi chwngno program nang tong kha khe, chini o Khorang Musical Band bai kwrwngdi. Jotono no hambai, khulumkha. Hello everyone, ang Anamika Reang. Norok chwng bai kwrwnglai sukhe, bwskangni Durga Puja, Kali Puja, trepho tringo, Khorang Musical Bodol bai norok kwrwnglai maio, khakchangha. O nono hamjakmani. Bekereng bising bising reke reke wi. Rangchakni takhuk tei bukhuk song, taklai osa mwtai Hojagiri tai Dipaboli o. Chwng sal brum brum no nok nukhungni twi samung pailaiya, waisu wisu tongthokna bo nango. Norok waisu wisu srapsani bagwi tongthokna muchung kha hwnkhe Khorang Musical Band bai gwdaldi. Hinkhe norok bai chwng malai mannai. Belai belai kheno hambai. Khulumkha, bwskango kwthar osaini mwtai phai tongo. Amoni bagwi norok chini orchestra rok nainani muchungkha hwnkhlai chini aro kwtal kwtal rwchapnai kwrwng, mwsanai kwrwng, tamnai kwrwng phai tongo. Chini Saraswati osani mwtai haino twiwi chini cultural, chini music, Khorang Musical Band o kaham kaham kwtal naina muchungkha khe norok festival tring, osani mwtai, nini Saraswati, nini Lokhi Puja, joto jaga norok nai manai, kaham kaham rwchapnai kwrwng phai tongo, phaidi, jotono makhurung sakhurung nailainai, okra chakra cherai khonai, jotono nai manai, phaidi tangsa norokno rwchapmung rwchapwi khwlai rwchinai. Nangkha, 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 nono le belai nangsukha, nono manai khapang srangkha, hei! Nangkha, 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 nono le belai nangsukha, nono manai khapang srangkha. Mokolni naithok, bwkhani tongthok, nwng bai malai khe aswk tongthok, kwichi kono phaidi gana o. Sakur hoi thang phano, bwkha le hoya, khwnai phurwi thang phano, hamjakma paya, khwnai phurwi thang phano, hamjakma paya. Saraswati Lokhi haino nungma bo paya. Khorang, khorang, khorang bodol. Hi. Hello. Hi. Chwng Khorang Musical Band, chwng phainai bwskangni ter rogo norokni bagwi chwng ready wnglaijak, phan thanlaijak, kha khlaio norok bai daktino malai hwnwi. Chini screen o norok nugwi manano number rok, aro rogo kokduk bai kwrwngdi chwng bai malainani bagwi. Tai thangnai bisini haino chwng taklaibo norokni bagwi kaham kaham rwchapnai rokno twiwi phaijak. Mwsanani, tongthoknani, norok bai baksa gwdalnani, norok bai baksa halok manjunani bagwi chwng taklaibo phan thanlaijak. Hambai. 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 Hai tongbai, ang norokni takhuk Manik Debbarma, jotono ani khulumya pharo. Tabuk to special Diwali festival. bwskango phai tongo, abo bagwi norok jotono no Happy Diwali advance yapharo. Gabairok, norok ano Yarwng Musical Band o bo nugwi tongo, tei ang aro rwchabwi tongo, tei taklai bo rwchapnai, abono karwibo ang taklai tei kaisa band o bo ang rwchapnai, abo wngkha Khorang Musical Band. Khorang Musical Band taklai Diwali o norokno tongthokna bagwi, norok baksa tongthokna bagwi phai tongo nokni amchai kami rogo. Hwnkhe bairok aswkno ang sana thango, taklai Diwali special o ang Yarwng tei Khorang o duita band bai no ang taklai rwchapnai.